Ivyo vyashitse kuko twabikoze ata n'umwe abizi, sivyo? Ahubwo ikintu kiriho, wogerageza uburyo bwose bwo kugira iki, bwo kugira ibanga, hama ukagira ibanga ukibako, kubera n'ubundi nugenda kubivuga abantu bazogira iki, benshi bazobitahura Ah, uko. None se ico kibazo cahabaye, ni ngombwa tubishyire kuri réseaux sociaux, abantu bose bamenye yuko habaye ikibazo n'iki n'iki kugira ngo dutandukane? Kuko nejo nta muntu adakenera uwundi. Nejo barashobora gukeneranira. Urashobora kugira ingabire ukabura uwuyirera, ikaguma ari igikuri. Salut à tous, ndabaramukije mwebwe mwese mudukurikirana kuri Let the Star Shine Media. Nizere ko mumeze neza, twebwe ku ruhande rwacu tumeze neza cyane, turashima Imana. Uko musanzwe mubizi, tuba ko subscribe utarayikora, ugapartaja, ukanakomenta. Ego, reka mbanze mikaze umushitsi wacu, umutumire wacu, hama dushobore kuvugana byinshi ku bimwerekeye. N'amahoro? Ya, ni amahoro cyane. Kumengo amaso asa na rouge, waraye udaryamye? Ehe. Hari ibindi? Ya, nariko ndakina bankubita ikofi ryo mu maso, niyo ubona impamvu ubona amaso amenga aratukura. Namwe mu ma challenge muhura nayo muri film. Ego. Okay, urashobora kwitondera abatakumenya. Bon, Ya, ariko benshi amazina barakuzi. yanje nitwa Ciza Pascal, umugabo w'abana 7. Byasi yahemuze usanzwe ari bya vrai? Ya, mfise abana 7, abakobwa 5 n'abahungu 2. Ndumva Ya. uzoronka inkwano nyinshi uzodupartaja natwe. Okay, Ciza ni umu acteur w'amafilm ku basanzwe batamuzi, abenshi ariko baramuzi ko biri kose. Igihe kingana gute umaze muri iyi carrière ya film? Ya, maze igihe kinini cyane, maze igihe kinini cyane. Kingana kuri? Ah, kuva ntangura gukina filime hoba haheze nk'imyaka 9 uko. Merci, 9 ans. Yego. Uko biri kose, ikintu kigiyemwo kitinjiza canke ubona yuko ari kiguteshereza umwanya, urakivamo. Kumara ikintu muri 9 ans, hari ico wabonye ciza, hariho avantage wabonye, kuko urinze kumara ikintu mu myaka ingana gutyo yose, nuvuga hariho avantage. Nahe avantage mwo mukina film? Kuko ariko aragutegere, arakumviriza canke arakuraba, peut-être kubera ari nk'ushaka kudepoza telefone ntarabe. Ya, mu myaka myinshi namaze nkina filime, ndose amafaranga mu myaka 3. Ahandi hose Ahandi hose umwanya. twarakora tugakorera ubusa, ariko Imana yarateye iteka vraiment, irongera iragira iki, irakora ivyayo. Ah, ivyo twaziga ko bizotubera akazi birateba biba impamo, bitubera akazi. Ariko mu myaka myinshi nakoze filime nta mahera nigera ndonka, ahubwo nasheta yiwanje kugira ngo ndonke izina. Dufate nasheta amafaranga kugira ngo nkine filime, mugabe kino gihe filime nanje irandiha. Bisigura ngo ucitse intege kare urabura, ariko ugize intege, nubwo wohera imyaka 10, haragera igihe ico wakoze ubona umusaruro. Ni yahe mpano uvuga ati umuntu ku muntu yoba ariko arakumviriza avuga ati: "Je ndakeneye gukina film"? Ndumva yuko wamaze kumva umuntu gutanga message ati wewe ni umu acteur usanzwe uzwi, ugaca uvuga ati wamaze iyo myaka, imyaka 6 yose utanga amafaranga yawe, donc utari kurinjiza. Umva ibyo ko bicana intege kuri génération z'ubu, ku mwana akiri aragukurikirana ari mutoya, umuhanura iki ashaka Ya, kuja muri impanuro film? nomuha ni uko yokwinjira mu kintu adategemeye kuronka amafaranga, kuko hariho abantu benshi ushobora kumva amenga bariko bagusaba kuza gukina film, ukaza wumva ngo uzompemba ngahe, yani akakubwira ngo uzompemba ngahe, ugaca wiyumvira: jewe imyaka 6 ndiko ndakora atani kibada ndaronka. Ukaza wumva umuntu aje ata n'umuntu urumva ariryo rya mbere agiye kuri kamera, agaca akubwira ngo kugira ngo unkinishe rero. Ariko Urumva ibihe niwe yakurondeye. No, ariko ibihe nivyo waca kimwe nka bijya byuwa. Oyaye. Ibihe Umva. byarahindutse. Umva ndakubwira. Ah, wewe ngaho waje gukora ivyo iri menyeshamakuru ryawe, sawa, washetse amafaranga, kameramani ntumuhemba, oya, ntumuhemba. Si iwanje. Sawa, niba nyene yo bazi ntamuhemba. Yego. Aramuhemba. Imagine rero kamera urayikotesha, sawa, kuko kera twarakotesha abakamera, kandi na n'ubu nta kamera y'iwanje ndagura, ndayikotesha. Umuntu agaciza kumbwira ngo: "Ok, nkeneye gukina kuri chaîne yawe." Sawa, gukina kuri chaîne yanje, ukaza wumva ngo: "Mbega none ko naje wanyakiriye, uzompemba ngahe?" Oro niryo rya mbere. Icya mbere na mbere, ubanza kumwigisha, gufata umwanya wo kumwigisha: bakina uku, bishura uku. Ariko umuntu ashobora kuza gukina afite talent, ubona ko Urashobora kuba ufise talent, ariko talent yawe bisaba yuko umuntu ayirera. Experience. Urumva, kugira ingabire ni kimwe. Urashobora kugira ingabire ukabura uwuyirera, ikaguma ari igikuri. Turiko turahuza? Ariko iyo urose uwurera ingabire yawe, ingabire yawe irakura. Kuko na twebwe ingabire zacu barazireze. Rero mu gishingo ureze ingabire, imagine ukeneye ko ndera ingabire yawe kugira ikure, ukeneye ko nduzi izina ryawe, hanyuma ugaca umbarira: "None uzompemba ngahe?" Mbega je izina ryanje kugira ngo ndarironke, ukaba uje kuridugirako, wampaye angahe? Rero nobasaba kugira ngo baje mu kintu ntibashire amafaranga imbere, ahubwo bashyire ibikorwa imbere, hanyuma ibikorwa byivugire, hama amafaranga aze. Ciza twomucaractériza muri yahe partie, umucomédien canke umucinéaste? Nkora byose. Kubera ko utagira équilibre, ugasireka je nguma hanye fadika ha? Oya, byose ndabishoboye. Ya, ingabire zanje. Challenge zo muri film canke zo mu macomédie, ko hariho nk'abenshi bavuga ati nk'izo saison ni challenge mu zindi, ibindi umuntu ahura navyo muri film, bavuga ati namba ashaka kwinjira muri film ntezwa kuba niteguye kuri ibi n'ibi. Amajambo. Amajambo gute? Ya, aha, iyo uri muri filime benshi bagutahura ugutandukanye. Dufate hari abantu bashobora kubona uriko urakora filime, agaca avuga ko uri umumaraya, uri umusambanyi. Abakobwa, abahungu no? N'abahungu kenshi barabidutuka, bakavuga ko turi abapomporanyi, ibintu nk'ivyo. Nimwe muvyivuge. Urumva? Dayo. Oya, Ariko iryo jambo ryarize kuri mwebwe. Oya, gupomporana iryo twarakinye, sivyo? Tumaze gukina gupomporana, mugabo rero uca usanga benshi batwitwa ko turi ndaya, or siko biri. Rero hamwe n'ivyo, udafise umutima ukomeye ntivyokunda, ntivyokoroha. Kwakira abantu b'abakinyi ba film. Sa? Ntiba société no, ikibano canke abandi bantu basanzwe batari muri film, ntibabakira, ntibabatahura. Oya, ntibashobora gutahura, ntibadutahura kumwe. Mbere nka kera hoho wacu usanga amenga nibitera soni tuba turiko turakora, mugabo uno munsi canke ejo abantu baratahura, n'ejo bazotahura, bamenya ati ba bana bariko bararondera ubuzima. Kuko or ca mbere na mbere filime niyo ingaburira, filime niyo intunze, filime niyo buzima bwanje. Sawa, rero mu gishingo ari intunze, ukaza wumva umuntu ariko arancira urubanza, kandi abantu bose bafise akazi, nta kazi katarimwo amanyanga. N'abafundi hari igihe biba imisumano, si icaha, urumva? Bariko barubaka canke bakibisima, urumva, canke bakiba ibindi. No mu rusengero ivyaha barabikora. Ugaca wumva ngo ndi umukinyi wa filime, ngo urumva izo ntambamye. Rero turakunda guhura nazo kenshi. Ushobora gusanga umuntu akubonye ngo: "Ah, urya n'umubono, ni umumaraya," ni ibintu nk'ivyo nyene. Ariko batahure ko turi mu kazi. Rero n'umuntu akeneye kwinjira muri filime, bazana amajambo menshi, utihanganira ayo majambo, nukuri ntavyo wokora, yego. Wavuze ko ufise umuryango wagutse, umuryango w'abarindwi, si umuryango muto. Hariho umwe mu bakinyi, niko nashize kumuvuga izina, twageze kuganira nawe, turavugana, avuga ati: "Jewe film koko ubu sindatangura kwinjiza, ndamazemwo imyaka 2, ariko umuryango wanje wose mbonye ko hariho novuga scène ikenewemwo umuntu, ndayimuzanamo, kuko film nayigize ubuzima bwanje." Ku bwawe ho biri gute? Ya, jewe umwana wanje n'umukinyi, umugore wanje n'umukinyi, na mama hari indirimbo baheruka gusohora baramukoresheje, kandi na mama narigeze kumukinisha film, mama yamvyaye. Gusa sinagize amahirwe yuko yasohotse, ariko yari filime y'ubuzima bwanje, ibintu vyambayeko. Mama ndamukinisha ivyamubayeko na wene, ya. Tugusanze mu bikorwa, muri tournage ya film, yoba ari yahe namba atari banga? Ubundi kugira ngo umete à jour abadukurikirana, ugati ni ubwa mbere tukubonye, ugati Ciza twomuraba kenshi, je ndakuzi hamwe hamwe, ariko urashobora kubwira ariko baradukurikirana ati munkurikirana aha anye muri film iyi ni inye iri à jour. Ya, urashobora kuja kuri Rukundo TV, ukandika nyene Rukundo TV, hariho filime ya Kanyana, hariho filime Iryosozi ry'urukundo. Ndibaza aho ubu n'amacomédie menshi urashobora kuhansanga, cyangwa ukandika Ciza Media, naho ndafise amafilime menshi ndiko ndakora kuri channel yanje, abagomba kunsapotinga, abagomba kumfasha. Urumva, ukaja kuri Sami Official, hariho filime turiko turakora bitwa Bukeye Neza, hose uransangako, eko. Je ndafise akabazo ku mateam ya film, y'abakinyi ba film. Ntubona nka wewe, je nsanzwe ndakuzi muri ba Mr Sami, mukorana cane. Eko. Hariho umva, hariho ubugwibugwe, sinzi ko urabibona. Hariho ubugwibugwe kubera iki mu Burundi? Oh, nk'ahandi mu bindi bihugu, même si aba ari ubugwibugwe, ntibabe bivyigaragaza cane. Ino hariho ubugwibugwe usanga aribwo bikorana bwonyene, n'ubundi bugwibugwe. Umubano wifashe gute hagati y'abakinyi ba film? Sa? Umubano wifashe gute hagati y'abakinyi ba film, hagati ya mwebwe, apana mu migwi yanyu, mu migwi ya mwebwe hamwe n'abandi? Reka nshimye kuvuga ko ujya mu mugwi wanyu, ujya muri Rukundo TV, ndetse kuvuga n'iyindi. Sawa, hama washatse kumenya ngo mbega abandi bakinyi badukeneye turagenda gukorana nabo? Apana muri team, voilà. Abandi bakinyi bo mu zindi timu. Ikintu cya mbere na mbere, kiretse kugara, twebwe hari abakinnyi benshi twagiye dusaba baze gukina muri Rukundo TV bakatugarako, mugabo natwe bakipfuza yuko twokorana nabo. Je ndibaza hariho Donc bakabarondera mwebwe. Ya, bakaturondera, mugabo twe tubarondeye bakanka kuza gukorana natwe. Urumva ico ni ikibazo, kuko twebwe tuba twifuza gukorana n'abandi, mugabo bo baratwinuba. Sinzi impamvu batwinuba iyo ariyo. Ico rero nico nshaka kumenya. Usire mwana, ntibifashe neza hagati ya mwebwe n'abandi ko biri kose, kuko abandi babinuba, ça veut dire yuko arico baba. Ya, ahubwo bo bashaka yuko twebwe tugende dukine mu by'iwabo, ariko iby'iwacu badashaka kubikinamo. Jaro nk'umuntu nigeze kubwira, nigeze gukina filime yiwe, mu nyuma ndamubwira ati: "Woshobora kuza kumfasha?" Tutangura kumbwira ngo: "Urumva, umwanya nkora vyinshi." Ukora vyinshi gute? Nanje naremeye ndafata umwanya, iminsi 3, iminsi 4, ndaza gukina muri tournage filime yawe. Wawe. Urumva icyo usanga ari ikibazo. Rero nobakebura kugira ngo iyo ngeso bayireke. Niba turiko turakora filime mu gihugu cyacu cy'u Burundi, turiko turamenyekanisha igihugu cyacu cy'u Burundi, bamenye neza yuko dukeneranira. So uno munsi ndaza nkakina iwiwe, ejo nanje akazoza gukina iwanje, kuko déjà umaze kwanga kuza gukina, manager akavuga ati: "Ingukine muri Rukundo TV", ukanga, kandi natwe duha dufasha abandi, urumva ko ari ikibazo. Ikibazo gikomeye. Ya. Ego, hariho ijambo bavuga ngo inyenyeri yawe niyamara kwaka uzokwatsiye abandi. Wewe inyenyeri yawe yaramaze kwaka, ukora iki canke umaze gukora iki kugira ushobore kwatsiye abandi? Hari abo wazanye muri film bari en dehors of, apana bo muri famille wawe, ashaka kuza kukwitura ngo atangure gukina, aza atanyungu avyitezemwo bitamuriha, Aza avuga ati: "Nje kwiga." None iyo umunyeshuri agiye kwiga, baramuhemba? Aratanga amafaranga. Atanga amafaranga. Urumva Hama nawe nuko agakora. biri. Urumva araza, nkamubwira ati: "Ushaka kwiga?" Ate: "Yego." "Banza uze rero dukore." Hama nkamushira kuri terrain, nkamubwira ati: "Bimeze uku nuku nuku nuku." Hama igihe kigeze nkavuga ati: "Mbo rero ko bimeze uku, ubu habonetse agasabune, hanyuma tora." Vyoba wifata igihe kingana gute kugira bitangure guhemba? Ivyo o Urumva ivyo nayo o imyaka 6 Oyaye, ntiyozo. Nta myaka inga oya, jeje nayo imaze imyaka ingahe? Hariya TV nakozeko, babanza kumbwira ati: "Kugira ngo turabe ko ubishoboye, amezi 3 mudahembwa." Mukina film? Ego. Mwimenya? Ego, oya, we icyambere ration yaraduha, mugabo guhembwa never. Yarungika umukameramani, amezi 3 arahera yose turiko turakora free. N'uwo mukameramani wawe nyamara abizi. None nkaho uri nk'umupapa w'abana indwi, urumva nyene ko wotena ukagumamwo nta yindi None je nta sinateye. yindi source de revenu ufise, nta kindi kintu Akandi wakora? akazi. Ndavyatuza amatafari. Ah, nuko wari ufise ikindi wiki. Oya, mugabo n'ibintu bisanzwe. None imagine, wiyumvire uno munsi nje muri tournage, ugashobora gusanga abana bakeneye kurya, nasiba kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, 10, ahubwo umugore akabona ndiko ndakosoma. Ca wiyumvira ico kintu, wowe ugaca ushaka ngo uno munsi nyene ndarose, ndaje gukina mpembwe, kandi ndiko ndanagwigisha. Umva ko ari ikibazo. Tumaze iminsi rero tubona, dusubiye inyuma gatoyi, mu bakinnyi nyene ba film hari bamwe baterana amajambo, ukutumvikana gutandukanye, ariko ivyo muri Rukundo TV ntavyo. Bon, muri team yanyu, ndavuga team ya Mr Sami, hajya musize izina yitwa gute? Rukundo TV ko nyene? Ni Rukundo TV. Okay, team ya Rukundo TV ntabyo tubona. Nihe message ubaha aba abo nyene bagira imishamirano ya gutyo? Mu bisanzwe nihe message en général ubaha abakinnyi ba film? Ya, ikintu nagomba kubabwira, twese turi abantu, sivyo? Kandi ahari abantu hari uruntu runtu, ariko ikintu nobasaba vraiment, bokwikebuka, kuko déjà nimba dushwanye na wewe uno munsi cyo tugakoranira ibintu, sivyo? Si ngombwa duce tubishyira ku ma réseaux sociaux, tubwire abantu bose ngo habaye ibi. Ahubwo habakwiye kugira iki? Habakwiye kumenya yuko wewe uri umuntu, nanje ndi umuntu. Nimba twakosanirije, mambe niko gukosaniriza, tumenye ati naka namukoshereje. Ariko nta Mugabo buzima bw'umustar, donc nta buzima bw'umustar buba privé, kuko mwarinze muba nk'ubu nka we nta kintu na kimwe ukora mu gifuri kitomenyekana. Reka ndakubaze da, reka ndakubaze: ubu twopomporana, sivyo? Ndiko ndakubaza, ubu twopomporana, sivyo? Hama nkaca mvuga ati: "Ebana, naciye aho abandi baciye." Iyo nda rero uzoyirera, woca uja kuri réseaux sociaux? Vyovana none, bon, vyovana n'umuntu wese n'ukuntu atraita iyi situation. Umviriza, ivyo vyashitse kuko twabikoze ata n'umwe abizi, sivyo? Ahubwo ikintu kiriho, wogerageza uburyo bwose bwo kugira iki, bwo kugira ibanga. Hama ukagira ibanga ukibako, kubera n'ubundi nugenda kubivuga abantu bazogira iki? Benshi bazobitahura uko Ubundi utabivuze. Ntibisaba jewe nawe we turi muri monde zibenze nk'izitandukanye, yaza ko ari nk'umukinyi mugenzawe, urumva? Ah, uri umujournaliste, nawe ndi umukinyi wa filime. Birashika bivanye n'ukuntu twari twaraciye mu rukundo, abantu bose bakabimenya, isi yose benshi bakabimenya, sivyo? Nka urana maze gufata ifoto yawe nkaza ndayipibirira kuri chéri wanje, nawe yuwawe ukaza urapibirira ko ndi chéri wawe, urumva? Abantu bose baramenya ko turabakunze. Iyo dutandukanye rero bitewe n'ikibazo kanaka, abantu baripfuza kumenya ati: "Mbega naka yatandukanye na naka ku kibazo cyayo?" Sivyo? None se ico kibazo cyahabaye, ni ngombwa tubishyire kuri réseaux sociaux, abantu bose bamenye yuko habaye ikibazo n'iki n'iki kugira ngo dutandukane? Ntawamenya, biravara. Je navuga ati biravara, umwe wese n'umwana akoresha. Rero icyo nicyo kibazo kiriho. Niba habaye ikibazo canke se twarafashanyije mu bintu kanaka, nimba wowe woba waramfashije, si ngombwa uze kugira ikuze kuntangaza ngo waramfashije iki, si vyiza. Kandi ikindi naco cya kabiri, twese barya abantu basanze bikanga ububo Ubu boss. Ubu boss. Ayo Kuko makuru ntayo nari mfise. Bikanga ubu boss. Impamvu bikanga ubu boss ni iki? Jewe nimba afise amafaranga make maze kugera kuri iki, sivyo? Naka ariwe yatumye nshika kuri iki, umva twarafashanyije. Nta mpamvu rero yo kubigira iki, yo kubigaragaza mu bantu, twirirwa turiha akamenyo mu bantu. No basaba kugira ngo babigarukirize aho, babigire ibanga. Ibyabaye byarabaye, byararenganye, urumva? Babigira ibanga, babireke, ahubwo batangurane n'ubundi buzima bushasha, kuko nejo nta muntu adakenera uwundi. Nejo barashobora gukeneranira, ego. Ah, twavuze byinshi, umva twosozera. Ni ikihe kintu twari kuvuga tutavuze nari kukubaza ntakubajije? Ah, je nibaza ibibazo byarangiye guhagarika. Oya, no ushobora kuvuga ati nka message wari ufise ya nyuma ntavuze, canke canke kubatumira gukora, je sais pas. Oh, okay. Ikintu gusa norangirizako nuko nobwira Abarundi bakunda ivyacu, kugira ngo duteze imbere ingabire zacu muri rusange, kuko abandi baratezanya imbere, mugabo twebwe aricyo Duteza cya kintu imbere abandi. tubavuga, duteza imbere abandi. Ugashobora gusanga ivy'abandi mu gihugu cyacu c'u Burundi turiko duteza imbere ivy'abandi, ariko ivy'iwacu mu gihugu c'u Burundi tutariko turabiteza imbere. Rero twokunda ivyacu Abarundi kugira ngo bigende neza, kugira ngo iterambere mu gihugu cacu rirushirizeho kwiyongera, twongera tumenyekanisha n'igihugu cacu ya. Reka ndagushimire cyane ku mwanya waduhaye. Ndagushimiye vraiment nanje ku mwanya wawe wampaye. Okay, merci. Reka namwe ndabashimire ko mwese mwadukurikiranye kuva ku ntango gushika ku iherezo. Isango ni mu kiganiro cacu gikurikira. Peace.